Uçuyoruz. Buranın tavanı bizim file göre biraz alçak. Geldik sayılır. Teşekkür ederiz pembiş fil. Güle güle. Görüşürüz. Şimdi şu kutunun kapağını açıp balerini çıkaralım. Hadi geçtik. Yaşasın. Hadi herkes parmak uçlarında dursun. Yaşasın. Açıldı işte. Bakın balerin orada. Harika. Merhaba, ben Belma, balerin Belma. Ben de Tuğba. Ben Lale. Ben de Damla. Seni zaten tanıyorum Damla. Tabii en iyi dostun Havuç Kafayı da tanıyorum. Beni mi? Gerçekten mi? Üzerinizdeki tütülere bayıldım arkadaşlar. Siz de balerin olmalısınız. Üçümüz de dans etmeyi seviyoruz. Ben de öyle. Ama burada her zaman tek başıma dans ediyorum. Doğal olarak biraz sıkıldım. Seninle birlikte dans etmemizi ister misin? Ah evet, harika bir değişiklik olur.